Һөнәрһеҙ ир, ҡанатһыҙ ҡош ди халыҡ. Ҡулдар һау, йөрәктә дәрт булғанда, күңелгә ятҡан эшкә тотоноп, рәхәтләнеп эшләргә була. Шундай уңғандарҙың береһе ҡалалашыбыҙ Әнүәр Нуритдин улы Игебаев. Әлеге көндә ул балалар художество мәктәбендә эшләй. Ҡала халҡы уны ағас буйынса оҫта булараҡ белә. Мәктәптә Әнүәр Нуритдин улы уҡыусыларҙы ағастан һындар эшләү серенә өйрәтә. Үҙенең белемен, тәжрибәһен ҙур теләк менән балаларға уртаҡлаша уҡытыусы. Оҫтарып барған ҡулдар һәр ваҡ семәрҙе нескәләп, урын еренә еткереп башҡара. Эшкә тотонор алдынан хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен иҫкә төшөрөү ҙә мотлаҡ. Унан һуң ҡағыҙ битенә эскиздар эшләп, хеҙмәткә кәрәкле әйберҙәрҙе барлап алғас, ағас менән эш итеү башлана. Был дәрес һиңә оҡшаймы? Ныҡ оҡшай. Нимәһе менән оҡшай? Миңә оҡшай, мин бында күп нәмәләр эшләйем. Шунан әсәйемдәргә, өләсәгә бирәм. Бер нисәләрҙе класҡа. Бында күп нәмәләр эшләйем. Иң яратҡан эшең нимә? Иң яратҡан эшем минеке шкатулка булды. Мин күп шкатулка эшләрҙә эшләнем. Теге йыл дипломкамды эшләп бөттөм. Дипломға ниндәй һүрәт эшләнең? Мышы менән бүреләр темаһына эшләгәнем. Уға күпме ваҡыт китте? Иң оҙаҡ эшләгән эшең? Ярты йыл. Һәр бер эшкә сабырлыҡ һәм ваҡыт талап ителә. Дәрескә ҙур теләк менән йөрөгән балалар был һөнәргә яуаплы һәм ихлас тотона. Иң яҡшы эштәр иһә төрлө күргәҙмәләргә ҡуйыла. Сығарылыш уҡыусыларының да диплом эштәре бында ҡәҙерләп һаҡлана. Геройҙар әкиәттәрҙән алынған йә уйлап сығарылған. Уҡыусылар һүрәттән күсереп эшләргә тырышмай, сөнки һәр эш үҙенсәлекле булырға тейеш. Бына, мәҫәлән, был композиция йүкә ағасынан эшләнгән. Ул айыу һәм бал ҡорттары әкиәтенә бағышлана. Әнүәр Нуритдин улы үҙ хеҙмәтен яратып башҡара. Сөнки уны ярты һүҙҙән аңлап тороусы тормош юлдашы Миләүшә Яҡуп ҡыҙы ла ошо уҡ мәктәптә уҡытыусы булып эшләй. Балаларға пластилиндан әүәләү, һүрәт төшөрөү һәм биҙәү ғәмәли сәнғәт дәрестәрен алып бара ул. Уҡытыусы әйтеүенсә, бындай шөғөл балаларға бик файҙалы, сөнки ҡул эштәре ваҡ моториканы үҫтерергә ярҙам итә, психик һәм уйлау һәләттәрен яҡшырта. Был һөнәрҙе һайланған бында үкенмәйем. Ҡайһы ваҡытта ял итеү нимәһенә осорона тура килә. Ағырып ҡайтҡан ваҡытта була бит инде. Иртәгәнән килһәң, ата шул. Ҡамаса буламай, күп һәйбәт. Семәрләп эшләнгән диван, өҫтәл, ултырғыстар, шулай уҡ ишектәр, хатта һауыт-һаба кәштәһе — былар барыһы ла көнкүрештәге кәрәкле әйберҙәр. Бәрәкәт ҡәҙерен белгән Әнүәр Игебаев барыһын да үҙ ҡулдары менән яһай, хатта үтенес буйынса башҡаларға эшләп һатып ебәрә. Ҡул һәм күңел йылылығы һалып эшләнгән өй йыһаздары оҫтаның йортона ҡот һәм йәм биреп тора. Яңа өй эшләгәс, шунда бөтә өйгә лә мебелде үҙем эшләп ҡарарға булдым инде. Сөнки өҫтәлен дә эшләп ҡарарға булды бит инде. Шул тахта, ултырғыстарҙы ла бөтөн барған мебелде үҙемә ҡыҙығып ҡас, һәр бер ерендә эшләп ҡарарға билде инде. Бөтәһен дә булдыра алам микән тип уйламыйса инде. Шуға Аллаға шөкөр, һәйбәт килеп сыға. Тәүҙә үҙемә эшләнем инде. Шуның
туғандарға, достарға эшләп караган бердим инде, таратам инде. Ничектер эшләгән хайын үземә катнашып таратырга бер үк немәне кабатларга тырышмайм инде. Төрлесе булган теминде, чөнки бер үк немәне караһаң, эшләһәң, теге эшләүгә кызыгы булмай инде. Һәр немәне үзенчә катнарландырып алам инде. Хәзерге заманда бар нәмәгә хак артканда үз кулың менән яһалган нәмә күпкә усһыҙға төшә. Бар йорт йыһаздарында үҙең теләгәнсә үҙ яйыңа эшләп ултыртырга була. Ауырлыҡтар да һис ҡурҡытмай, хатта киреһенсә мауыҡтыра, ти Әнүәр Нуритдин улы. Ағастан тыш таштан, тиренән һәм мөгөҙҙән эшләп ҡараған бер нисә эштәре лә бар. Шулай ҙа ағас менән булышыу оҫта күңеленә нығыраҡ ята. Бигерәк тә үҙмәй эшләнгән сылбырҙы һәр һында тиерлек күрергә була. Әйткәндәй, режиссер Айсыуаҡ Йомағоловтың етегән фильмына уҡ һаҙаҡтарҙы ла Әнүәр Игебаев заказ буйынса эшләп бирә. Бер ҡасан да буш ултырмаған ғаилә, хатта ял көндәрендә лә эш менән мәшғүл. Һирәк ваҡытта ғына буш ваҡыт табып, бергәләшеп төрлө ерҙә ял итергә яраталар. Каникул йә ҙур байрамдарҙа ғына ғаилә бер өҫтәл артына йыйыла. Бөгөнгө көндә ҡыҙҙары Әлфиә Өфө ҡалаһында һөнәр ала. Улдары Инсаф Сибай ҡалаһының башҡорт лицейында уҡып йөрөй. Сәй артында үткән эш көнө хаҡында аралашып, бала саҡ хәтирәләренә лә бирелеп алалар. Алында балаларға һөйләп килә торганмын. Лагерда, Баймаҡта интернаттың лагеры булды инде. Шунда теге нисәнсе класста, 5нче класста булдым икән. Теге анда вагондар булды. Вагондарда йоҡлаған, һәр поездың вагондар бар инде, пласкат күк. Шунда вагондар ултырттылар, шунда бер йоҡлап йөрөй торған инде. Шуның һәр йәшелмә уйнап йөрөйбөҙ майлар менән. Шу кискә табан инде, алтар тирә булған икән сәғәт. Мин ҡайҙа йәшенергә уйлап йөрөдөм дә, теге пласкаттың артында теге нимә була инде, теге сумаларына һалатҡан багаж була инде, багаж урыны. Шунда асып ҡараһам, матростар ята бит инде. Инем дә йәшендем шунда бит инде. Бер ваҡыт уянып китһәм, теге беҙҙең тәрбиәсе килеп мине ҡосаҡлап алғанда илай бит инде. Илай килеп, аңламайым, балалар йылып киткәндәр, күҙләр йылтырашып, ҡарайҙар, текләйҙәр, бөтәһе лә йоҡалаш, аңламайым, был нимә булып китте икән тиһәм. Мин йоҡлағанда, оказывается, ҡарага төшөп киткән, мине юғалтҡандар да. Biz fakirli ağab yılға тирәне өйләп беткәндәр, батты үлгән икән тип мине. Төнө уртаһында саҡта илеп табылгандар били теге. Мине бала асып ҡараһа, мин йоҡлап ятам дип инде. Ижад кешеһе бер урында тормай. Игебаевтар ғаиләһе лә һәр саҡ эҙләнеү юлында. Сәнғәт донъяһында йәшәгән был матур татыу ғаиләгә ҡарап гел һоҡланаһы ғына килә. Уларға киләсәктә лә ижад илһамы, яңынан-яңы үрҙәр юлдаш булһын.